Toi añárar zominor maze añárar maincé, kessú zanigor maincé e foijjonto yó zarátti wotónor jozba asé, tará kessú maincé nam fúçadde asé dé. Hóde Arakan Rohingya Salvation Army. Añára hoóidde yián zobin añárar dé, añára nam híyan hoóidde Arakan Rohingya Salvation Army. Añárar army íba. Tóile ehón ARSO-r zo. ARSO ye ki hoór? Hóde ehón Mogoré ki hoór? Hóde Arakan Army. Mog bagiré hóde, hóde Arakan Army. Ibá hoór hontará, nam hontará tuwai diyé, zibá ARSO asé tará tuwai diyé dé. Arakan Army bóli tará hóde Mog bagiré Arakan Army. Ehón itarár gairot hoddúr só, iín ARSO cúru foijjonto céc óite. ARSO ye ki ham goijjé dé, ARSO-r faida de luksani hoddúr dé. Aññí cúrur lóti nuaiyír zibá Arif loiyóre, ARSO loiyóre, tará de asé juáin no óite foóila cúrur maze ízoillati lagai diyóre, Ukiyar ízoillati, Hóroimmarar ízoillati lagai di, ARSO ye Arifor hátiyar hodún ziníc lofela faiyé, DGF or Nozrul taráre lagai di. Iín no buli tháriyoré hará luwa faiyé dé híyan tuáñrare sóbut di diya. Íbar maze dofa ARSO ye lagai di lofela faiyé. Hon tarár háta, DGF or Nozrul tarár háta lofela faiyé dé ARSO ye lagai di. ARSO r ki ARSO ye faida gorér náki muúnti goríbo náki gorér, yián duniyaire zanai di dé. Tóile tarfore forottú lagai di, ARSO r, Arifor hátiyar zibá CO Hácura man asé, ekkuare luwar maze ARSO r híne dóla félaiye. Dini gurubor hín lofélaiye, tará afosor maze bol deháite deháite endilla goitte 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 goitte, iín honotót dini óil lodde hín BNP r ottór maze, BNP r amolor maze loiyé dé Hálada Ziyar ottór maze. Tóile dini dhaittí lofélaiye, Arifottí lofélaiye, ARSO ttí lofélaiye. Tóile diyan. Ehón Arkanor zobinor maze fura Arkanor zobinot zedúkkun añárar musolman ókkol asé, aijja haçi maçi mokadde Bormaye duñraiyé dé hé zagar uore añárar manúic aiyóre rifujir maze dol ói goi. Rifujir maze dol ói baade eha abbar laiggé ARSO. Lagi baade ehón zulum goitte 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 age to bec adde hom zibá Nobi Usman Bhatti accíl teiyó goijjé. No goré dé eén honó kessú nái. ARSO hoóde íbaye no goré dé eén honó kessú nái. Tóile ehón rifujir maze manúic zon haça sira goitte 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 eha tarár gura dóro. Kiyá gura dóro hoilé tarár gujja goré só. Eéngorí zulum goijjé dé baade yó ódode ARSO adde Arifor murubbi dinuwa uggúa baade de asé eha pablikore zulum gorá dóijje. Óine no só. Zulum goitte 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 eha de asé itará ARSAr jomat zette uçíl. Eha ARSAr jomatore zulum gorá cúru. Zulum goitte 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 eçé ARSA hoçé asé, eçé ARSA hon zagat asé. Iín tuwai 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 hodún manúic de asé eha ARSA buli ói maijje kessú de asé ende mosonghar uore héndilla dóriyoré maijje hodún manúic mari baade de asé itará ki goilló, eha de asé zibá Rezauddin buli hoiyóre asé, itará de asé bekkún zedukkún de asé héçe thaigolá di duñrer bekkúnor mocora loiyóre Dhakar maze Bangladec loiyóre miting goijjé. Yá Bangladec itará loiyóre uggúa óine no só, zi murubbiyana gorér, itará loi ARSO bekkún ziín ókkol añárar murubbiyana gorér de manúic asé, iín loi bekkún loiyóre uggúa. Eha Dhakar maze miting goijjé. Miting goríyoré 2 din 3 din baade tóile Ziri Fuaingoré dóngco gorí felailó, dóngco gorí onor fore yó héçe ta moijjé honnúa ARSO moijjé dé héçe yó. Montor ARSAr jomat hoóde híbatti zibá uggúa Arkan Salvation Army zibá asé, ibatti Allah baade kiyé montor dóri roiyé, Allahre Allah eri asé, itarare honódin tobái no óibo de yián acá gorí, bicí bordac gorí no fari, en hotá hoó za de bazi ókkol. Tóile yiánti tobái uggúa óiye ARSO. Añárar Arkanot farair buli hoiyóre héçe zoñlor dhiyar maze uggúa óiye tobái. Yar fore Mog bagiye de asé, Dómmocorar hékulti, Siyonsori Salidongor hékulti, gáñthi maze, maijja gáñthi maze itará góliyoré de asé. Hánna gane bouta urai héçe torona gín zane tará. Mog Bormar meçi hái felibó de, Mog Bormar gussó háibo de, héen hoiyóre motor toronagan bicí cúndor gorí gaábo tará. Te yiánti ekkána gorí zibá ARSO asé, itarátte ekká córom eddo no lage de noni, ar zonor maijja gáñthir maijje zai, baáduli kuwalai, hañilor maijje fistol bañdí, baade kulti gaádi escort di di asé, mazottí cáf boni zoódde. Ekkána gorí córom no lage, musolmanor gairot ódiyan uggúa mujahidinor nam diyóre góillot de, ar uggúa kafere maijja gáñthi, sára gáñthi uggúa maijje góliyoré de asé, añára eén gorí de, oón gorí de, héen gorí de, oón gorí de, eén hoiyóre tuáñra góliyoré, ekkána gorí córom no lage. Te ar din dóriyoré ekkuare bisáiyoré bekkún mari félaiye. Yá ekkán ARSOr hoóde híinoré ekkán hoitó saidde, añárar zará Arkanor zobinolla bóliyoré zará tía acá boracá asé bázi ókkol, tuáñra ARSOr acá yó nogoijjó. ARSOye ki goríbo de, nogoríbo de, ARSO honó decór maijje zaibar héere dó nái, iín bana fet fali félla, iín cúde fet fali félla bóliyoré, ziín Ruáingar namor uore, ziín Ruáingar namor uore ARSO kuwala de asé, iín cúde fet fali félla, ziín thaigola di duñrer. Bekkúne Ruáingar fiçor uottí duan di, Ruáingar fiçor uottí soler de duniyai bekkúne zano de hotá. Itarátte ar honó befecá nái. Honó befecá nái, itarátte Ruáingar fiçor uore, bekkún Ruáingar namor uore itará befecá gorí, itará Ruáingar namor uore duan diyoré de asé, e guruf iíne, e din idai. ARSO uottí zará murubbiyana gorír buli hoiyóre decór, e Arkanor zobinor namor uore duñre de hodún asé yá, iín bekkún Ruáingar namor uore duan diyoré hádde bázi ókkol, buijjó né? Aziya tuáñra zará Arkanor zobinor maijje barsar hotá félaiyoré, Arkanor zobinor zarátti gairot asé, zarátti Arkanor zobinor furani asé, añárattú nofarir, añára bicí dure fori giyói. Arkanor zobinor namor uore óile añára de asé cóhid óibolla bóliyoré añára hé zagar uore bicí acá loiyoré accílam. Honíkiyor foicá gorí nosai, honíkiyor de asé ekkán tuarik nama, honíkiye gom hoibólla, honíkiye barik hoibólla, iín nosaiyoré de asé Arkanor zobinor maijje de asé añára bout bosór murar hañsá, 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 hañsá ARSO gúre fán. Kiyólla héte ARSO ar dari didai accíl de no de hañsá, hañsá duñdil de hoi faro. Toi Arkanor zobinor maijje uggúa gondálla Arkanor zobinor maijje honó dhaiyé tíye faijjé de nái. Kiyólla hók hotá hoiyé hók hoó foré. Añára yá Arifor maijje bout bosór hároni goijjílam de asé. Uggúa gondálla buli Arkanor zobinor maijje eén honókiye hoi no faribó, añára Arkanor zobinor maijje añára ek rait accílam, dui rait accílam, eén honókiye hoi no faribó, illa ARSOye faijjé. Arkanor zobinor maijje ARSOye faijjé. ARSOye tokoriban 10-15 din, 20 din foijjonto, mac foijjonto Arkanor zobinor maijje barik óiyoré ARSO faijjíl. ARSO faijjé de hottí, zibá uggúa jozba loiyoré giíl de Montor Mujahidin, híin accíl, Allaye cóhidor dorozar maijje taráre kobul gorouk. Montor Mujahidin ARSOr accíl de híin besarain de onno fa. Kiyá itarar murubbir uore de asé, ekkán tarar kolbor uore, tarar dilor uore de asé, Allar rahmot no accíl. Montor giíl de manúic híin, zará doóinti giíl de asé, Molo Sidikur Rahman tará, baade Molo Hasan tará, héndilla de asé, bout komandar ókkol giíl de asé. Hítara Arkanor zobinor maijje mac foijjonto mura, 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 okulti dui zonore guli marer, hétti dui zonore guli marer, okulti Terain loraman lorer, sak gorí niccó nabud gorí felail de. E Arkanor zobinor maijje hé uggúa guruf de asé, uri faijjíl de yián duniyaiye zano, iín nizottú hoó no forer. Fura duniyair Arkanor zobinor manúic bekkúne zano de hotá, ar tarár dara ziín ARSO farail de asé, tarár dara hodúggún manúic mara háiye de asé. Farar nidaki manúic, dak sára manúic, honódin de asé hál no fara de manúic, endilla endilla gom gom manúic, moloi ar de mastor, ziín siniyar murubbi ókkol asé, hodún manúic ARSOr dara mara háiye de iín tuáñra duniyai zano de hotá, bázi ókkol, buijjó né? Hé ARSO hé uggúa farai faijjíl de Arkanor zobin buli hoiyóre ibár théng di faijjíl de. Ek gondálla buli hoiyóre honó parti age accíl de nái. Hétolla hoóidde aziya ze parti zibá mujahid asé, ARSA, Arkan Salvation Army zibá asé, ibáye aziya 10 bosór Allar modot loiyóre de asé, Allar sára loi. Aziya 10 bosór Arkanor zobinor maijje lota hái, fota hái, tará zeddúr gorí féla Allar rahámot loiyóre. E Arkanor zobinor maijje tará guzoran gorédde zagar uore yó. Ar zibá ARSO buli hoiyóre jomat uiththé. Agor manúic to híin kessú kessú asé de, híin dain boni giyé de híin asé de. Asóle dilola manúic barbar añí gurufór maijje hoói de noni, ziín moloir namor maijje dain boni giyé de hodúggún nái ya. Gairot sára maincór fuain ókkol. Tóile manúic híin asé diya. E Cuaippa Tuaippa buli hoiyóre hodúggún Abe Sataullah edi asé, jáñra súale maillo de hodún na. Gairot nai, iínottí begairot iínore. Allah edi asé, iínore gairotor hañsá yó no de, iín hono bazi ókkol, iín gairot ola maincór fuain no. Tuáñra buzí zinti sairi buzí maijje zará Arkanor zobinor ekkán furani asé, tuáñra ekkán ham goró goi. Eriyar manúic no, eriyar fulic fiyara híin no, ziín eçé border guard fulic asé, refugee kemfor maijje tuáñrare Hoduggún soñir dece fulic ókkol diyé refugee kempor maze, iínoré no. Tuáñra faille iínor dece ehón diyé dé bidiyo, añár uottí báiye diyé dé yiánor bidiyo loi tuáñra uore kessú tuáñra zanazani gorí dece boro boro parliament ókkolor maze, héndilla boro boro court kasarir maze, boro boro dece ziín Bangladecor senior commander ókkol asé, tarár héçe tuáñra héndilla alem ulama ókkolor héçe uottí Fotiya Háthazari zeçé mosóit ókkol asé, iínor maze tuáñra ARSOr dece namor uore iín bidiyo ókkol loi loi ze Bangladecor hókumotor tinaró pablikótti gairot bicí añára Arkanor zobinolla, tuáñra híyan hoi faro né no faro hoi no fari, bicí gairot asé dé héndilla asé, buijjó né? Tuáñra zeduggún mosóit modorasa ókkol, héndilla Háthazari, Dulazar, héçe héçe zeduggún boro boro Fotiya Háthazari zeçé mosóit ókkol, boro boro modorasa ókkol asé, iínor maze e bidiyo iín loi loi tuáñra dece lekaleki goró, ar boro boro ofis adalotor maze dece Bangla hókumotor héçe dece tuáñra dorhas ókkol maro. Eçé ekkeda zani de, ar kessú nai añárálla buli óre, eçé refugee maze tuáñra zará asó, tuáñra ARSOre kessú goríyo no faribá, añárar kessú maincé hoór, tuáñra kiyá no maror? Tuáñra kiyá no maror ARSOre, tuáñra ó haro hén hoó de yián, añár dilor maze yián nuaiyé, kiyólla nuaiyé de? Kiyá añáráre duniyaye sép felibó. Ettú loi tuáñra ARSOr manúic 100 aiccé dé, 100 aile tuáñra 1 lak niyoli óre zodi ARSO loi óre zodi Moge zendilla musolman háitte, tuáñra yó héndilla zodi ARSOr maincóre háille montor eka héñtte hoibó de, dekón na tuáñra héñtte tará ti lekaleki goróiya asé de. Kiyá taigola di duñre din bekkún tarár manúic. Moóic haça hádde to tarár át, moóic Arkanor zobinor zeduggún manúic óibo zimmá ze mara hár. Hí mara hádde to iín ARSO iíne goródde no, iínor to foicá diyóre iínore gout dóijje de. Añára decór maze uikká uikká no hoóir. Iínor to añára decór maincóre ziín hoduggún ocíkkata maincór fuain asé, iínor gout dóijje de. Ziín taigola di duñrodde manúic asé, kiyólla tará ti lekaleki goróiya manúic asé, zeduggún baár decór manúic asé, iín bekkún eçé duñrodde, híin ítarar bol loiyóre goródde. Etolla tuáñra kessú gorí no faribá. Kessú gorí no faribá hoóde tuáñra eçé goillé montor ehón duniyaye añcibó. Ehón hoóde refugee maze sóuwa hoóde koumor koume hoóde haçahaçi diyóre hondilla óiye héñtte ya saade duróddo no saibó, tuáñra híin golot ham. Tuáñra bazi ókkol zeduggún manúic elómdaror namor maze zeduggún mastor moloi ókkol asó, zeduggún senior murubbi ókkol asó, tuáñra lekaleki goró de, hókumotor boro boro parliament ókkol asé de, héçe lekaleki goró. Ar zeduggún Bangladecor maze boro boro modorasa ókkol asé, iínor maze de asó tuáñra e ARSOr namor maze ziín duñredde asé, añára honomikká no fari de, dai belo kiyólla hókumot ó hítarar, lekaleki goródde baár decór murubbiyana goródde ó hítarar. Te tuáñra eçé ki gorí faribá? Kessú gorí no faribá bái, ene ókkol añáttu hotábatára dur hoibélla. Iín de asé mone yó no hoó, ezzone gom goillé añáráre yad de asé, zeduggún maincé añára e party híinor ulda hotá hoóidde, añáráre zeduggún maincé gail gulai gorér híin honódin ottór uore tuáñráre niyalai diyum, añáráre ki gail ókkol, añáráre hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé dé, híin ehón hon maincór dára hoiyé dé, manúic íba ehóno híin Saudi Arabor maze ze maincé gail diya faiyé, manúic íte ehóno Saudi Arab asé, híin ottór uore kessú hókumotor maze zanaiya asé híin, baade añárar bái bondur bútore yó kessú senior manúic ókkol asé dé héndilla asé, taráro zanaiya asé híin. Te ainda muúntu ehón mocákil bariyó buli óre yíanor uore Allah de asé sobor gorí, e duror maze añára stop raikki, honódin ottór uore tuáñra niyalai diya buli añárar ki goijjé de yíano zanazani ói zaibo. Iín bekkún recording goijjé, ekbare córit boijjá asé iín goijjé de híin. Buijjó né? Toi hétolla hoóidde bái ain, ARSAr joma zibá asé, ibáre Allaye tobái no goríbo, kiyólla ibár maze Allar rahámot asé. Toi eká zibá ARSO asé, tuáñra duniyaye zanódde hondilla ekkeda namor oitta hotá. Maze maze hoóde añára Mog bagire hoóde saiyóya. Tará hoódde, añára hoódde na Mog bagi, tará hoódde, hoóde Arkan Army loiyóre añára maze maze hoóde hotá yó hoi. Tará loiyóre hoóde zuhazuk hoi. Maze maze ítarare support ó di. Hondilla begairot ókkol deikkó né. Iín bóle Arkanor zobinor maze ki mujahidor nam diyóre gorédde tuáñra. Ze Moge añárar maa boinore, ze Moge de asé, ze kafere Mog adde Bormaye miliyóre añárar maa boinore dofa, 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 endilla zulum duniyair maze añárare goijjé dé, e musolmanor tabbe adde Mog loiyóre Borma loi mili añárare ze zulum ín goijjé, añárar hás gorí fuhor eriya to hom. Añárar ziín fosim eriya asé, hás gorí añára foijjonto óite loi eriya. Ze foicágin añárar musolmanor tabbe eriya asé, Mogore kamai diyé. Tuáñra ek fara no. Fosim eriya yíanor maze ettí Indiyar border foijjonto óite loi, ettí añára becánor hotá no hoir, añárar Ondain foijjonto óite loiyóre, e fosim, murar fosim eriyar maze ziyán añárar Ondain maite kode eriya añára. E foijjonto óite ze musolmanor tabbe e ziín eçé ARSO marsu kuwala de héndilla maincór fuain eri na, ze foicágin añárattu Mog adde Bormare hamai diyé, decór maze Mog uggúa fañsán gór táile héçe uggúa uggúa banai diyé Mogore Bormaye. Ze foicágin tarare hamai diyé, Tuáñrattí zon zon fottí hár farar manúic añárar foccím eriyar hotá hoiddé. Fuk eriyar maze to héddur gorí no fariyó, no goríyo. Fuk eriyar maze héddur tabbe mabbe hom accíl. Ende hoi faribó. Añárar foccím eriyar maze ekkán fara 2000 gór táile 1200 gór tabbe. Moloi foijjonto tabbe óiye de héndilla bout beci asé héçe. Mastoror hotá félai eró dini elóm goijjé de moloi foijjonto tabbe giri goijjé de asé. Etolla hoiddé báiyain ókkol, yián zon zon de asé tuáñra endilla duk diyé de zagar uore, añárattí e foijjonto yó dukke dukke zindigi furai zargói. Añára hono decottí aá fore buli hoiyóre héndilla accílam de no. Dáiya foijjé de gór duar félai, añárar ettottor gór duar ókkol félai, biça bari félai, dec bidece kiyólla uwa foijjé de, ei musolmanor tabbe zala iín bordac gorí no fari, gór duar félai ore de asé, engori dáiya foijjé de, iín duniyaiye zanor de hotá. Te etolla hoiddé báiyain ókkol, Allaye de asé dua goró. Allaye añárare hon hálotor maze, hoddúror maze, hon tokkát foóñsaibo de yián, añárattí beci dure, tuáñrare sári cúri, ekkán hotá hoiyí de yián, tuáñra gom gorí, tuáñra buzíso, rifuzir maze maramari no di, ARSO ye ziín bol dekádde asé, itará hono decor maze zaiyóre, uggúa Mogor fara ekkeda longi aní faijjé de nái. Marar hotá félai, ekkeda fara longi aní faijjé de nái ARSO ye. Ehón bol hare loi dekádde, bana tuta futa hodukkún manúic báci furi aiccé de, itarare dekhái faredde bol, itarar uore, mujahidinor bodola hore lodde rifuzir kemfor maze ARSO ye. Kiyólla iín óiye de beci namorot, beci corom sára koumor bútotti óiye de, ibá zará hodukkún murubbiyana gorédde, sári cúri hotá hoiddé ki, iín zará murubbiyana gorédde manúic asé, bekkún tarár boladde Bangladecor hodukkún foicá hábaiya, hodukkún border guard fulic asé de, iín loiyóre gorédde itará. Te yíanolla hoiddé báiyain ókkol, arekbar hoiddé, meherbani gorí hoiddé endilla, tuáñra maramari no di, Allaye de asé hono din hono uggúa de asé Bangladecor boro nama maincóre dilor maze héndilla alem ulama ókkolore tará dilor maze hedayot dibo. E ARSO-r uore gozob de asé, aháiya gozob iín ARSO-r uore foribó. Hono din no din foribó. Monto tuáñra de asé lekáleki goró de hoçé, ekmatro boro boro modarasa ókkol asé de iínor de asé tarár de uore lekáleki goró, Bangladecor boro boro edara ókkolor maze tuáñra lekáleki goró, hoziya no diyóre. Te incállah dua goijjó muúntu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.